Аҟәа ақалақь мрагыларахьтәи ахәҭа алагоит Кьалашәыртәи ацҳа инаркны. Абраантәи убартоуп ҳақалақь ахаҿра аҽаԥсахуа ишалагаз. Ацҳа рыцқьаны ишәуп, лашарала еиқәыршәоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ухазгало амҩаҿы абардрақәа рыцқьаны, ҳҭоурых асахьақәак зныԥшуа аҭсы еиҭарҿыцуп. Амозаика иалху атранспорттә аанҿасырҭа еиҭашьақәыргылоуп, ахаҳә цәықәҵоуп. Кьалашәыртәи адәыӷба аанҿасырҭа акәзар, акәша-мыкәша ирыцқьоуп, амҩаду аҟынтәи амшын ухыԥшыло иҟалеит. Ас еиԥш иҟоу асахьақәа убоит ҳақалақь егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы. Кан Кәарҷиа Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡара даналагаз актәи амш инаркны, ҳаҳҭнықалақь далсны агәаҭарақәа мҩаԥигеит, иҟаҵатәу аусқәа планла еиқәыршәаны ишьҭихит. Дарбанзаалакгьы ауаҩы аусураҿ даннеиуа, игәы иҭеикуа, хымз рыҩныҵҟала дахьӡарц ахаангьы илшаӡом. Амала ашьаҿақәа иаҟаиҵо убри дахәаԥшны, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа иҟаҵатәқәа аусқәа иҳамаз убри анагӡара ҳалагеит. Ҳара хықәкыс иҳамаз ҳааираҟны, абри ақалақь ахадараҟны аԥхьа инаргыланы аус зурц зҭаху, ақалақь иацхраарц зҭаху ауаа еизганы ҳрацәажәаны, уи изы адгылара ҳазҭоз ауаа анҳажьит, аԥхьа инаргыланы, нас аҿарацәа рыла аусура гәаҳәара змаз зегьы ҳрацәажәаны, абас аилых ҟамҵаӡакәа аусура гәык-ԥсыкала изҭахыз аҷкәынцәа ҳадаҳкылеит. Ҳҳәынҭқарреи ҳаҳҭнықалақьи рҿы иҟоу ауадаҩрақәа шамахамзар еиԥшуп. Урҭ егьмаҷӡам, ақалақь ахаҿра арԥшӡареи ацқьареи изҵаара хаданы иқәгылоуп ҳаҳҭнықалақь ахадара аҿаԥхьа. Аҟәа ақалақь ариаҵәаратә усбарҭа ачықьҵлақәа ирхыԥхьаӡало алеандрқәа хырыҵәеит. Уи ихымԥадатәны имҩаԥгатәу усуп хәышықәса рахь знык. Еиуеиԥшым агәамсам ақалақь алгараҟны абри апроблема дуны иҟан, аԥхьа излаҳбаз ала, убри аус ҳалагеит. Азнык азыҳәан ҳнапы ахьынанагӡоз зегьы, абиадура зегьы ахьынӡаҳалшоз ақәгара ҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ашәаԥыџьаԥ аганахьалоума, агәам ақәгара аганахьалоума, дасу ҷыдала азнеишьа ҳақәшәеит. Убри аҟынтә иахьа ижәбо зехьынџьара ашәаԥыџьаԥ арҟәыдраҟноума, агәамсам ақәгараҟноума, атехника ҿыцгьы ҳауеит. 2019 шықәса анҵәамҭазы Аҟәа ақалақь ахадара Аԥсны аԥыза-министр ишҟа идәықәҵаз ашәҟәы инақәыршәаны, 8 миллион мааҭ рыхә атехника ҷыда ҿыц аахәан. Ари акырӡа иарманшәалоит анхамҩа ҷыда аусзуҩцәа русура. Кан Кәарҷиа иара убас иазгәеиҭеит ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи жәпакы шгәыгәҭажьу. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо, Аԥсны аиҳабыреи иареи аицәажәарақәа мҩаԥигахьеит, аиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥгаразы аинвестициатә программа аплан алаҵаразы. Ҳаҳҭнықалақь аҿы еиҭашьақәыргылатәу зхаҿра рԥшӡатәу ахыбрақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аӡымҩангагақәа, амҩадуқәа рҭагылазаашьа ҳаҳҭнықалақьуаа зыргәамҵуа апроблемоуп. Аха абраҟа иҳәатәуп ақалақь аргыларатә усбарҭа иазужьу абиуџьет 46 миллион мааҭ рыла арҭ аусқәа зегьы реиҿкаара шзалымшо. Иахьа иҟоу азҵаарақәа рҟынтәи абас хаҭала иалукааша ыҟаӡам. Зехьынџьара апроблема ҳамоуп. Аӡымҩангага акәзар, уа зынӡа, нас, абри ахраӡага еиԥш зехьынџьара иҳамоуп. Сынтәа ашықәс иалагӡаны абра амҩадуқәа хԥа аҵатәыс, абри акомплексный план ҳәа ҳазҿу иалагӡаны амҩадуқәа хԥа ҟаҳҵоит. Иҟарҵараны иҟоуп, убра амҩагагақәа зегьы арбоуп. Иахьазы ҳаҳҭнықалақьуаа зыргәырӷьаша акы акәны иҟоуп, амҩадуқәа хԥа Џьонуа, Гәлиа Басариа, 2010-2022 шықәсатәи аинвестициатә программа иахьалаҵоу. Убла зыргәырӷьаша акоуп ҳаҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр инаркны акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҟынӡа апальмаҵла ҿыцқәа ааганы реиҭаҳара. 61 пальма аахәоуп Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ихатә харџьала. Мышқәак раԥхьа апальмақәа уахынла изырлашо фымца цәаҳәала еиқәдыршәеит. Дениза Гергиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.